Хәылбзиақәа акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аефир аҟны адырраҭара «Аспорт адунеи». Анҵәышәымпыл, ашьампылымпыл зхы иақәиҭу аиқәԥара, ахҭарԥа ахәмарра ҳәа уахатәи ҳапрограммаҿы. Абар, еилкаахеит амҵәышәымпыл асразы арԥарацәа рыбжьара Аԥсны ачемпионат аҟны аԥхьахәтә ҭыԥқәа ираԥсахаз. Еиҳа ампылқәа амҵәышә аҭаршәра иазыманшәалахаз иарбан командоу еилаҳкаауеит ҳанҵамҭаҿы. Ари ачемпионат Аԥсны 1994 шықәса инаркны имҩаԥысуеит. Аицлабрақәа ирылахәын Гаграаи, Гәылрыԥшьааи, Очамчырааи, Аҟәеи, иара убас иреиҳаӡоу аспорт ҟазара ареспублика школ ркомандақәа. Ӡбаҩы хадас дрыман Мазов Константин. Аҟәеи Гәылрыԥшьааи реиԥылараҟны фымпылк рыла еиҳахеит аԥшәмацәа. Аҟәеи Очамчыреи реиԥылараҿынгьы 79 — 52 ҳәа ҳҭнықалақь амҵәышәымпыласыҩцәа аԥыжәара ргеит. Анаҩс акомандақәа еицлабуан ахԥатәи аҭыԥ агаразы. Еиқәшәеит Гәылрыԥшьааи Гаграаи рыспортсменцәа. Ахәмарра хыркәшахеит 61 — 47 ҳәа Гәылрыԥшьаа риааирала. Ҳазқәыхәмарыз акоманда ҳацәгьа зыӷәӷәан, ҳа рост рыман. Акоманда аҩара замена ҳамаӡамызт, нас ҳааԥсеит рҳәоит. Иабазын ҳаҵахеит. Нас ҳахәмаруан аҩбатәи играк, ахԥатәи аҭыԥ азыҳәан абра ҳаиааит. Уи ахԥатәи аҭыԥ ҳгеит. Атурнир аҿы ахәбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гагра араион ахаҭарнакцәа. Аԥшьбатәи Очамчыра, ахԥатәи аҭыԥ анашьахеит Гәылрыԥшьтәи акоманда. Аҩбатәи Аҟәа. Актәи аҭыԥ иаԥсахеит иреиҳаӡоу аспорттә ҟазара ареспублика школ акоманда. Атурнир еиҿкаан аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны амҵәышәымпыл асразы афедерациеи рыбзоурала. Амҵәышәымпыл асра азыҳәан даара рҽазыҟаҵоит, рацәахеит, ахәыҷқәа ибзиа ирбоит, ибзиа ирбоит ҳа ҳҿы Аԥсны, избанзар, ҳара атурнир бзиақәа мҩаԥаҳгоит, Сергеи Васили изку атурнир бзиаҵәҟьа мҩаԥаҳгоит, аха ахацәа рыла. Убри, нас, команда бзиақәа, команда зыхьӡқәа ӷәӷәақәоу акомандақәа аанагоит абра Аԥсныҟа. Убри азыҳәан иазҿлымҳаҩцәа рацәахеит, изҭахугьы рацәахеит, ахәыҷқәагьы рацәаҩуп, даара гәахәас ирымоуп амҵәышәымпыл асра. Аицлабраҿы иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан Аганиан Павел, Саид Матуа, Цкәуа Ерик, Сааҭугәы Саид, Гәышьин Николаи. Аицлабрақәа рхыркәшамҭаз атурнир иалахәыз зегьы иранашьан амедальқәеи ахраҿақәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи. Сентиабр 21 рзы Ростов ақалақь ихыркәшахеит 1999–2000 шықәсқәа рзы ииз ақәыԥшцәа рыбжьара зхы иақәиҭу аиқәԥаразы Урыстәыла Аладатәи аокруг аԥхьахә агаразы аицлабра. Уи иазкын Урыстәыла аԥхьахә агаразы алхра. Аиндаҭлара алҵшәақәа рыла рыкапан-скапануа рыбжьара актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Даниил Гәынба, Баграт Пандариа, Диан Качараа, Денис Гериа, ахԥатәи аҭыԥқәа рҽаԥсартәит Асҭамыр Кәыҵниа, Асҭан Гәынбеи. Аицлабра иалахәын 100-ҩык аиқәԥаҩцәа қәыԥшцәа, урҭ рахьтә 10-ҩык аԥсуа хьырԥар. Урҭ азыҟаҵаҩыс дрымоуп Ҭемыр Џьопуа. Аԥсны еизгоу ашьапылампылтә команда ааԥхьара аиуит Британиа ду иаҵанакуа адгьылбжьаха Мэн ақалақь Дуглас аҟны имҩаԥысраны иҟоу Жәларбжьаратәи афедерациақәа рассоциациа иазханамҵац ашьапылампылтә федерациақәа Европатәи рчемпионат ашҟа. Ишәгәалаҳаршәоит, уи аиҿкаара анапы ишану иазхаҵам амилаҭ шьапылампылтә федерациақәа рлашарақәа раарԥшра хықәкыс измоу КОНИФА захьӡу аилазаара. Швециатәи Британиа дуҟа, Истрасундентәи Дугласҟа. Аԥсны еизгоу ашьапылампыласыҩцәа уажәшьҭа Европа иазхаҵам афедерациақәа рыбжьара рхы ԥыршәартә еиԥш алшара рымоуп. Швециа имҩаԥысыз адунеи ачемпионат ашьҭахь аԥсуа шьапылампыласыҩцәа рзы Европа агәашәқәа аатит. Уажәшьҭа ҳамҩа хоуп Британиа ду ашҟа. Ари атәыла иаҵанакуа адгьылбжьаха Мэн аҳҭнықалақь Дуглас аҟны имҩаԥысуеит анаҩстәи аицлабра. Уаҟагьы иаԥҵоуп ихьыԥшым амилаҭ шьапылампылтә федерациа. Убри аҟнытә уи иаднакылоит Естерсунд ақалақь еиԥш 12 команда. Урҭ ԥшь-гәыԥкны еикәшахоит. Ацәҭаԥсара мҩаԥысуеит ҽааны февраль мзазы. Ишәгәалаҳаршәоит, Швециа имҩаԥысыз ихьыԥшым ашьапылампылтә федерациақәа адунеи рчемпионат аҟны 12 команда рыбжьара Аԥснытәи аабатәи аҭыԥ шааннакылаз. Ҳкоманда иазҿлымҳаз ирбарҭан ҳшьапылампыласыҩцәа рыхәмарра егьырҭ акомандақәа раасҭа ишхьысҳамыз, аха маҷк рызхомызт алҵшәа аҟны аԥыжәара агара. Аԥсны ашьапылампыл аҭоурых аҟны ари еихьӡара бзиоуп. Анасгьы еиҳау аҩаӡарахь, адунеи ма Европа ачемпионатқәа рахь анеиразы аицлабрақәа рылахәхаразы адыргоуп. Жәларбжьаратәи ашьапылампылтә ассоциациа иазханамҵац афедерациақәа рхатәы еицлабырҭа аԥҵаны ирымоуп. Иааркьаҿны иуҳәозар, КОНИФА захьӡу. Уахь ҳаҭырла ааԥхьара змоу уажәшьҭа ҳшьапылампылтә команда иҳаҩсхьоу аицлабраҟны аасҭа еиҳау еиӷьӡара хықәкыс ишьҭырхроуп. Ачемпионат мҩаԥысуеит 2015 шықәсазы, ииуль 13 инаркны 21-нӡа. Аԥсны еизгоу ашьапылампылтә команда ҽааны Дугласҟа ацара ахьынӡалшо еилаҳкаауан Аԥсны ашьапылампыл азы афедерациа ахада Џьамал Гәбаз иҟны. Иара иҳәеит ироуз ааԥхьара гәахәарала ишрыдыркылаз, иара убас иҟаҵоуп раԥхьатәи ашьаҿа. Европа ачемпионат алахәхаразы иахәҭоу аԥара шахшәаауа агәра ҳиргеит. Джамал Резович, как президент Федерации футбола, как вы оцениваете выступление наших футболистов на чемпионате мира в Швеции? Я хочу нашим ребятам сказать огромное большое спасибо, то, что они себя так проявили. Во всех играх до последнего сражались. И в конце концов они достойно себя проявили во всех футбольных качествах, которые есть. И вы знаете, там самое главное, для чего мы ездили, это для будущего, для нашей молодежи, для наших детей. Это прежде всего гимн страны, флаг страны. Хорошо, что ребята это все понимали, осознали. И я думаю, что все, что было в их силах, они это сделали. Сперва нашу команду никто не знал, мы нигде не выступали на международном таком уровне. Но вот в интернете мы читали о нашей команде, но они говорят, что такое Абхазия, мол, ну, сами тренера, мол, мы не знаем, мол, ну, мы с ними их обыграем, а с остальными мы разберемся. Но получилось наоборот, наши ребята выиграли 3:1 у хозяев, вы это знаете. Молодцы, и я очень им за это благодарен, за проявление во всем. Да, и видим, вот рядом с вами уже кубок, да, который завоевали. Да, этот кубок. Можете показать нашим телезрителям? Да, вот этот кубок. Тут все написано. World Football Cup, да, 2014, 2015, наверное, кубок будет побольше в мае. Да. Это в каком году? Да, надеемся. И мы надеемся, что мы завоевали тоже призовое место, в общем. Вы уже официально получили приглашение, вы уже, можно сказать, финансово оплатили на участие в чемпионате Европы, который пройдет в мае. Об этом, пожалуйста, поподробнее. Да, мы уже официально получили приглашение в Англию. Вы знаете, что остров Мэн, в город Дуглас. Мы уже даже оплатили за участие в чемпионате Европы. Мы будем готовиться, мы будем стараться обязательно попасть туда. Многие футболисты у нас играют в ближнем зарубежье, вы знаете, в чемпионатах, я имею в виду, России. Мы на них надеемся, кто-то в интернате. Здесь ребята очень стараются, прибавляют. У нас достойная, очень сильная молодежь. В ближайшее время, я думаю, что мы их увидим в чемпионате России второй лиги или высшая лига Краснодарский край. И у нас достойная молодежь, очень достойная. И сборная, я вам скажу, что на очень хорошем российском уровне, которые могут себя показать. Еще один момент. У нашей сборной, которая выступала в Швеции, взгляд некоторых, можно сказать, футбольных экспертов, не хватало сыгранности. Потому что вот команда сформировалась очень оперативно и очень быстро пришлось выехать на этот чемпионат. А как вы будете выступать в Англии, в Великобритании, как вы будете формировать состав, и как вы будете тренироваться, как вы будете готовиться к этому? Ну, формировать состав будет, конечно, будут формировать тренера сборной. Это главный тренер Джума Кварацхелия и помощник Беслан Гублия. Они будут формировать. Я буду им во всех направлениях помогать. Это командировки, игры их смотреть, посылать на матчи с участием игроков сборной. Мы должны, уже мы маленький опыт приобрели в Швеции, я думаю, что уже в Англии нам будет чуть-чуть полегче. И я думаю, что мы еще достойнее выступим. Уже у нас и времени побольше, так что мы уже с сегодняшнего дня уже над этим работаем. Скоро у нас будут сборы. Скоро, ну, мы хотим сделать очень здоровую конкурентную команду, молодежную, национальную. Игры будут, очень много игр будет на будущий год. Очень много, чтобы мы могли представить очень достойно свою страну. Ачемпионцәа рлигаҟны аԥсуа шьапылампыласыҩ. Анри Ҳагәышь дыхәмаруеит ачемпионцәа рлига аԥхьахә агаразы Белоруссиатәи ашьапылампылтә клуб Батэ даланы. Ҳагәышь Анри Енвер-иԥа диит сентиабр 23, 1986 шықәса рзы, ақалақь Гагра, Аԥсны аҳәынҭқарра. Иазгәаҭатәуп иацы Анри 28 шықәса шихыҵыз. Иара ашьапылампыл асра далагоит Гагратәи ахәыҷтәы спортшкол аҟны. 2000 шықәсазы ааԥхьара иоуеит, дагьиасуеит Москватәи Спартак ашьапылампылтә школ ашҟа. 2005 шықәсазы диасуеит Челиабинск Спартак ашҟа. 2007 шықәсазы Белоруссиатәи ареспублика аҟны аԥхьагылара змоу аклубқәа иреиуоу Батэ еилазаара аҟны аҭыԥ хада ааникылоит. 2008 шықәсазы Урыстәылатәи амассатә информациа ахархәагақәа рҟны ицәырҵуеит аинформациа Анри Ҳагәышь диасыр шилшо Урыстәылатәи аклубқәа Зенит, ЦСКА ма Рубин рышҟа. Рубин акәхеит, аха хара имгакәа Анри арендала Краснодартәи аклуб Кубань дарҭоит. Уаҟа ҩ-турк даныхәмар ашьҭахь 2010 шықәса рзы диасуеит Ростовтәи акомандахь. 2012 шықәсазы Нальчиктәи Спартак аҟны ахәмарра далагоит. 2013 шықәсазы Ҳагәышь дхынҳәуеит Белоруссиаҟа, амала даҽа клубк ашҟа. Торпедо БелАЗ аҟны дшыхәмаруаз игәамбзиара лахҟьаны ачемпионат аанижьуеит. Игәабзиара шьақәыргыланы илшоит адәашҟа ацәырҵра. Ихәмарра алукаартә ихы аирԥшуа даналага, Батэ ашҟа ааԥхьара иоуеит. Иахьатәи аамҭазы Анри Ҳагәышь дахьыхәмаруа Батэ 2006, 7, 8 шықәсқәа рзы Белоруссиа ачемпионхахьеит. Анри ицәажәарақәа руак аҿы иҳәахьеит, еизгоу Белоруссиа акоманда ашҟа ааԥхьара иоур, мап шацәимкуа. Анри Ҳагәышь ихыҵуеит 28 шықәса, дыхәмаруеит ахьчараҟны. Ишьапылампылтә нысымҩаҟны ԥшьымпылк ҭаиршәхьеит. 136 хәмарра мҩаԥигахьеит, хынтә Белоруссиа дачемпионхахьеит. Анри Ҳагәышь ибзоурала иаҳҳәар ҳалшоит Европа имҩаԥысуа ачемпионцәа рлига ҳалахәуп ҳәа. Батэ агәыԥ аҟны иҟоу акомандақәа иреиуоуп Порто, Атлетико Билбао, Шахтиор. Сентиабр 30 ауха Батэи Атлетико Билбао еицыхәмаруеит. Уаҟа дыжәбар шәылшоит Анри Ҳагәышь. Сентиабр 26 инаркны 28-нӡа Агәыӡера аҳаблаҟны имҩаԥысуеит Асовет Еидгылеи Аԥсни зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Роберт Делиниан иаҳаҭыр азы ахацәа рыбжьара анапылампыл асразы ареспубликатә турнир. Адунеи аҟны ажәларқәа рыԥсабаратә ҭагылазаашьақәа инарықәыршәаны иҿион рыхәмаррақәа. Убри аҟнытә урҭ рымҩаԥысшьеи ԥҟарала еиуеиԥшым. Урҭ рҟынтә иҟоуп ажәлар ирылаҵәахьоу иклассикатә жәларбжьаратә спорт хкны иԥхьаӡо. Иара убас иҟоуп амилаҭ спорт хкқәа, иаԥызҵаз ажәлар рыҩныҵаҟа ианаанхо. Уимоу зынӡа иуԥымло аҭоурых иаҵәаххьоугьы. Урҭ ажәларқәа арахь ацәыргаразы ацхыраара ҳанаҭоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Жәларык раҳасабала аԥсуаа анышьақәгыла инаркны ирылиаауан згәабзиара еицамкуаз, зымаха-зышьаха ӷәӷәаз, еибагоз ауаа. Иара убас имилаҭ спорт хкқәа ажәлар ркультура иаласан. Насгьы аԥсуаа рыԥсҭазаара акыр иазааигәоуп. Урҭ ирныԥшуеит иццакны аҩра, еиуеиԥшым амаҭәарқәа рхархәара. Уажәы ишәыдаагало ахәмарраҟны ахархәара рымоуп ахҭарԥақәа. Убри азоуп иаргьы ахҭарԥахәмарра захьӡугьы. Ахҭарԥахәмарра еицлабра рылшоит аиҳабыратә классқәа ирыҵаркуа хҩык инадыркны 10-ҩык аҵаҩцәа рыла ишьақәгылоу ҩ-командак. Еиҳахаргьы ҟалоит, амала акомандақәа хыԥхьаӡарала иҟаразароуп. Ҷлоуаа иаҳдырбеит ишыхәмартәу хылԥахас, лыхаа аимҵакьачара. Ҳарҭ Џьгьардаа иаԥшьаагеит ҳахәмарырц ахҭырԥа рхәмарра. Абраҵәҟьа ҳалаго. Адәҳәыԥшқаҿы метрак аҟара аҭбаара змоу хгьежьык изааигәаны иалдатәуп. Урҭ рхатә дыргақәа рымазар рылшоит, иара убас ахьӡқәагьы. Актәи ахԥатәи агьежьқәа 10 шьаҿак рыбжьазароуп, аҩбатәи урҭ рыгәҭа иаанхоит. Аԥшьбатәи агьежь алдатәуп аҩбатәи иамариашаны, актәи ахԥатәи ирыбжьоу ашьаҿақәа раҟара 10-нтә еиҳаны. 97, 98, 99, 100. Ацәацәа ажәгара агьежь алаҳдароуп. Актәи ахԥатәи 10 шьаҿак рыбжьазар, аԥшьбатәи аҟынӡа 100 шьаҿак бжьаӡоит. Аҳа, аҩызцәа, ҳцап иалаҳдап ахараԥса ацәаҳәагьежь. Ахәбатәи агьежь алдахоит ахәмарҭа дәы ацәаҳәа инахыганы арымарахьтәи ама арыӷьарахьтәи аварала. Гәахәароуп аҵыхәтәантәи аамҭазыҳәан ақыҭа школ хәыҷқәа аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа шьҭыркаауа иахьалагаз. Уажәы ишыжәбо еиԥш, Џьгьардатәи абжьара школ аҵаҩцәа ахҭырԥа хәмарра ихәмарырц иаԥшьыргеит. Уи азыҳәан араҟа ахархәара аҭатәуп хымԥада аԥсуа хҭырԥа. Уи абас еиԥш еиқәҳәаланы агьежь аномер 3 аҟны ишьҭаҳҵоит, ахархәара амазар ҟалоит еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аха ахҭырԥа хәмарра аҵаки ахьӡи аиқәырхаразы хҭырԥазар еиӷьуп. Аҩ-командак рҟынтәи ахәмарыҩцәа аӡәаӡәала агьежьқәа аномер 2-и 3-и ирҭагылароуп. Аӡбаҩ имада ҟамлакәа ахәмарра алагара иашам. Аӡбаҩ шәыршәыр бжьы ашьҭахь Дамеи дласны агьежь аномер 1 аҟынтәи ахҭырԥақәа акакала агьежь аномер 3 ашҟа аиагара далагоит. Убри аамҭазы агьежь аномер 2 аҟынтәи иҵҟьаз Наҳар аномер 4 аҟынӡа днаӡаны иҭыԥ ахь агьежьра дахьӡаанӡа, Дамеи ахҭырԥақәа зегьы дахьыҵҟьаз агьежь аномер 3 ашҟа аиагара илшар аиааира игоит. Наҳар иҭыԥ ахь ахынҳәра дахьымӡар, ахәмарра ԥҟарала иҽыриашаны, амрахь ихы рханы агьежь аномер 5 дҭагылароуп, ахара зду ҳәа. Анаҩс ахәмарра иацырҵоит рҩызцәа. Актәи аицлабраҟны иаҵахаз акоманда ахәмарыҩцәа анаҩстәи аиааира, ахара зду рҩыза ихы дақәиҭыртәыр рылшоит. Агьежь аномер 5 аҟны зкоманда ахәмарыҩцәа рыбжеиҳара аҭахаз аицлабра иаҵахеит ҳәа иԥхьаӡатәуп. Ахәмарра аԥҟарақәа. Аӡбаҩ имаида ҟамлакәа ахәмарра алагара ҟалаӡом. Ҩ-шьапык рыла агьежь уҭамлакәа ахҭырԥақәа шьҭухыр иашаӡам, иара убас иуцәкаҳаргьы. Агьежь аномер 4 уаҩ-шьапык ҭамгылакәа уҵҟьартә аҭыԥ ахь угьежьыр ҟалаӡом. Ахара зыдны агьежь аномер 5 иҭагылоу ахақәиҭра иоур, ахәмарра иациҵар илшоит. Ахәмарра уадаҩым, имҩаԥыргарц рылшоит ахәыҷқәа рхаҭа иргәаԥханы иалырхуа адәҳәыԥшк аҟны, амала аемоциақәа ҷыдароуп, иаҭахуп аццакра, аласра, иарҿиоит ирлас алкаа аҟаҵара еиԥш ахшыҩзышьҭратә ҟазшьақәагьы. Ахәмарра амҩаԥгараан игәцарактәуп икьаҿу аҩратә дистанциа атехникатә ҷыдарақәа. Аицлабра ихәмарра рылшоит ахәбатәи инаркны 10-тәи аклассқәа рҟынӡа, иара убас ашкол иалгахьоугьы. Абасала ихыркәшоуп ахҭырԥа хәмарра. Аҷкәынцәа иҭабуп ҳәа раҳҳәап, рхы бзианы иаадырԥшит. Аԥсуаа ржәытә хәмарра атрадициақәа иамаз зегьы аарԥшны иаҳдырбеит, иҭабуп ҳәа раҳҳәап. Араҟа аиааира ргеит аҟаԥшьқәа зшәыз арԥарцәа, аха зегь иреиҳау аиааира аԥсуа жәлар рыхәмаррақәа рымҩаԥгарақәа роуп. Сара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәахьҳахәаԥшуаз, ҳаиқәшәоит анаҩс адәаҟны. Абзиараз!